Čau, nedávno sa začal streamovať a bolo už na čase spraviť nejaké highlighty. Taktiež tá moja prvá hra 30-kový uhaceranov, ktorá fakt stála za to. Enjoy! Pohode. Bye, have a great time. On to odpojil. Ty pek dostal kombo, tak to proste vzdal. Vzal na postel. Jo, tady ten mid je strašně malý. Jako goldy jsou od sebe strašně blízko. To je dobrý tohle to. Rip optics. Rip zelený by som skrepl. Yes! Nice. Peti, pojď ho, pojď ho, pojď ho, pojď ho. Nice, let's go, my man. Pohodička. Nemám dosť bloku, aby som sa vedel vrátiť, by the way. Idem snipovať, dobře, I'm a good gamer. Modrej. Tady je tu. A jo. Pojď, utíkej. Pojď, pojď, pojď. Mám za ty. Haha, chudáce. Dobrý, pate. Ance. Ej, co, tak si potřebujem helpa domů. No tak. Nikdo, běž tam. Hej, Ance, běž tam ještě. Hej, Cortex, jsme minus. Dobrá, my jsme minus, Cortex, ale... Sorry, no. Ježiši, já mám takových jeskyň prohledaných, teda co? Takových nula. Takových? No ne, takových. Nevím, moc hodně. No tak jak... Kámo, víš kolikrát, já jsem hrál na teda. Čím to? Ok, jsou dva luky, dva šípy. On mi ten gold fakt sebral. On to signul. Co tak si pak stavu? Co tak Další. Další. Další čtvrtek se, prosím tě. Aha, to je ten červený. Na ní, skáče, skáče, za ní. Modrý. Minus. Čtvrtek si, backstep, backstep, čtvrtek si. To. Fuck, jaj. Už mám. Aha. Nice. To psalak mám. Dobré, gaj, jo. Červený. Pokoně sprijedání. Ok. Buret. Nice. Ok, ten je mrtvý. Hej, prud, když tak do bedny, prosím. Krávo, když až budeš mít čas. Potom, keď budem mať naviac, kúpim. Máš, nice. Sú low jak svinia, co tak si, to dáš, oni sú po jednom hápku. Máš to šíp? A to druhý, mám šíp. Víc má víc, ale to máš. Minus, chci nenastavať, aaa, shit. Nice. Minus. Dobre. No, dra... Party invite. Je tam, jsou dva luky, jeden šíp, ender česka. By se nám zničil luk, pokud nemohu. Pěkně, co tak si, už jsem tebe. Já tam nebudu. Minus, dedovej, pěkně. Yes. Let's fucking go. Pojď mi nefrknout. Pěkně, fakt dlouho držel. Hej. Mám tě. Jo, ten druhý grimalou. Jo, jo. Ok, dva luky večer ste. No, za... Chudák. Jedlo by som chcel. Tento vzdal celkom. Co tak si? Ja, mám ťa. Mám ťa. Dobrý. Vortex. Niečo také. Čo ja? Ďakujem nám green asi. Také.
No, nie, nejde. Ja som vlez okay. Do toho, do bedny, do prdele, jde na nás. Mám ho. Je, hej. Dobrá. Koridon, to je cuzomapa, what the fuck? Další nová. Toto sme hrali, keď sme ešte pred turnajom. Hej. Jo. Yeah. To sú tady irony. To je PS5-ka, bude v strede. Poňam si. Krásne. Let's go. A veď ženi s nami. Áno. A nejadeš. Čepec, pánova. Ideš prvý? Skús to pozazvať. Lol. No dobrá, to rush už som nedal. Kámo, ten blbeček, kdyby za ním nedal ty dva bloky, kámo. Ach jo. A? Jo. Je ten šlo, on nemá meč, on nemá meč! Ježiš, mňa to ubijú. Oni ma to normálne uklikajú. To mi nehovor. Jo, oni ma fakt uklikali, kámo. Kámo, ti zahodí mají nejaký autokrit, ne? Každý hit, co mi dají prostě ti tipci, tak mi dají krit. Jedným hápkem musím. Oni tam mají sense ten svetek si. Už nemajú. Áno, to tam. Revenge? Zazvoní. Ja bych ich proste zabil. Krituj, nice. Všetci minus? A dizne. Už áno. Zazvoní. Let's go. Dobré. Jdeme. Ale zase nemám nikoho doma, ani nás vyraš, jo. Nič. Nič, už nič. Nič, nope. Ale come on! Už nič. Víš o tým mrtvý? Pane, nikdo. Ty do tu neplošky, ja som mŕtvý. Ide na hit. Nee. Nemŕtvý. Ja nemám hapka zase. Vidíš, keby ste neutočili. Ja, typek ma nevie hitnúť, tak to nič. Pohoda, mám ich. Prečo po mne strela modrý, keď ja som modrý? To je jasný. Aha. A to máš za target. Čiže budú proti tebe, tak idú za target na tebe. Ja som mŕtvý. Svorte z musíte vidieť. Aha! Hajde. Mám 400, že paní strego. Poďko. Wow! Good fight. Aha, sumo mapa. Sumo mapa. Ja jdu s tebou! Pojď! Jo, jdu. Hneď jak se zavrú steny, tak jdeme. Ale zbud na kraj. Ja, už jdu. Aha. Zastávam proti. Pety zmizni, prosím. Winner. Easy. Čau. Good fight. Anci, poď. Ah, shit. On ma zastrelil typ. Ja som hen toho typka s vecami som zabil, ale on ma zastrelil typek do chrta. Čele. Tak som bez killu. Môžu povňa na skeletóny, ty kokos. Ber. To sú dva gapply. No hej, no. Dva gapply, ale vole. Minus pro mňa. To sraní skeletóny. To ti mrdá. To tak to ti... Dobrý. Žiješ? Mám music disk. Jo, mám music disk. Tak to mi za to stálo. Fair. A pumpkin seed a melon seed. Let's go. Ach jo, prostě chápeš? Já tady avkuju na Discordu a čekám na nějaký kámoši, kteří mi prostě mají napsat. A v moment, kdy ty přijdeš,
tak mi píše dalších 30 kamošů, že si nejdu hrát prostě, víš co. 2 hodiny je nudek, svině, já prostě nemám pomalu co dělat, najednou přijdeš ty a všichni mi píšou. Kamo, já nemám 30 kamarátů. No dobře, no, jako, to je klasika, že? Plný inventář sraček vyložený. Pro lepší plný inventář sraček jako plný Instagram sraček. Nebo i vok se strapníš, no. Tak se strapním celý život, tak se strapním aj teraz. No ne, asi. Hraješ kocky, tak si strapníš celý život, ne, asi, true. Kámo, akože seriózne? To, s tým, že hráš kocky, proste nemôžeš za nikým prísť. Nemôžeš, aj keď dojdeš proste medzi ľudí, nejakých nových, čo nepoznáš a spýtajú sa ti nie, že či hrávaš hry alebo tak, a čo hrávaš za hry, tak nemôžeš proste povedať Minecraft. No nemôžeš, no. Minimálne v našom veku už proste nemôžeš. Už si proste automaticky zaraďovaný medzi proste idiotov a deti. Nerdy takzvanie. No. Chápeš, ale proste môže byť človek, ktorý má, ja neviem, 1000 hodín na čem Witcherovi alebo niečo, chápeš? Ale proste, jakmile nemám ja 1000 hodín prošla na Minecrafte, tak už proste som decko a neviem čo. Alebo vač. Chápeš? Hej. A teraz dosiahneš niečo, proste jak je na Hypixel s tými vinmi. A nemáš, nemôžeš to vlastne nikomu povedať, teoreticky, pretože... No to áno. Vieš, no, nemôžeš tak... dojsť za kamarátmi, že hej, som medzi 200 najlepšími hráčmi svetovo v kockách. Mm, to je ono. Wait, what, no, ty máš jedno HP? Nie, ty si ešte za pavukmi. Hej. A dobrý. Dobre, ja gapluje to HP. Ja som god, ja nepotřebuju HP. Dostávam. Nice, let's go, ty máš notebook? Mám, no. Koko, najebal bych ti. A ja by som si jedno najebal. Wo. Prihrávam. Nádherná hrávka. O, ja potřebuji plovat. Ja som god, ja nepotřebuji hapka. Dobrá. Gapuj. Ide na hit. Pekne. Aha, tak mi mám veľkou konci. Ty si debil. Jak to na mňa? Jak to na mňa zhodil? Pajmišno. Čau. Sú pastičkári, typci. Bež. Mám ťa. Dobrá. Komu jemu nic neberu sharpness 5, chápeš? Ja jemu áno. Dávam ťa regen. Ja beru po půl hápku. No, jako v klidu. Dobrá, nice. Ale no tak, ty dilino, furt neutíkej. Jo. Super. Vo! Ja som začal utekať proste pred... Dobre. Aha, GG. Vidím ďalšie dvoch ľudí v tabe. Ešte... No hej, a pre také. What the fuck? OK. GG. Tato arena je celkem rozbitá. Wow! Tak vidím všetkých, kámo. Hej. Pome. Som vedľa teba, pome. Nem. O, teším sa. Ďalší, na dve. To je mela, kámo. Kámo, milujem to. Yes! 8 kilo. Ešte ne. Lol. Okil som sa, aspoň nemej kill, prosím. Nie! Ďak za asset, Gaiha. Rip. Človek, co si preberá veci. To bola chyba šéfe. No povedz si, tak si ten netuj. Som trošku prehnal tú reakciu, kámo, ale to bola fakt dobrá hra. Som hladný po kiloch, kámo.
Minus. My sa nebojíme. Tu si prechádzaš veci, typku, ahoj. Peti, neskús. Ešte, že tak. Good fight. Tento typ sa s goldovými botami. A posledného mi vyžrali. Ďakujem, že si pozeral toto video. Ak ťa bavilo, zanechaj like, odber a príď na stream, kde podobné momenty môžeš zažiť aj naživo. Zatiaľ, čau.